Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La Fédération des associations islamiques du Burkina informe les fidèles musulmans de l'observation du croissant lunaire marquant la fin du ramadan demain jeudi 19 mars 2026 à la grande mosquée de Ouagadougou. Si la lune est aperçue, la fin du ramadan sera proclamée immédiatement. Sinon, le mois sera complété à 30 jours avec une annonce au plus tard à 22h30. Les fidèles musulmans sont invités à suivre le communiqué officiel. Hors du Burkina Faso, le président congolais Denis Sassou Nguesso a été reconduit pour un cinquième mandat consécutif à la tête de la République du Congo selon des résultats provisoires. Le chef de l'État sortant a obtenu 94,82% des suffrages face à six candidats, dont Destin Gavé, qui s'était proclamé vainqueur avant la publication des résultats. Le taux de participation est estimé à 84,65% pour environ 2,6 millions d'électeurs ayant pris part au scrutin. La guerre opposant l'Israël, les États-Unis et l'Iran continue de s'intensifier. Selon plusieurs sources concordantes, Ali Larijani, l'un des principaux dirigeants du régime iranien, a été tué dans la nuit du 16 au 17 mars 2026 lors d'une frappe aérienne revendiquée par Israël. Et sa mort a été confirmée plus tard par les autorités iraniennes. CAN Maroc 2025, la CAF annule la victoire du Sénégal à la CAN 2025 et déclare le Maroc vainqueur. Selon l'instance du football africain, le jury d'appel de la Confédération africaine de football, CAF, a décidé, en application de l'article 84 du règlement de la Coupe d'Afrique des Nations, de déclarer l'équipe nationale du Sénégal forfait lors de la finale de la CAN Maroc 2025. Les résultats étant homologués sur le score de 3 buts à 0 en faveur de la Fédération royale marocaine de football. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Ad yaa yam leoogo la sũ-noog tɩ tõnd paam yãmba wakat kãngã sẽd kɩba koɛɛsã ne moor wakato Savane Télévision zugu. Dẽ le rẽ me n kɩte tɩ d na n dɩka n pʋɩ ne yã tɩ pipi d na n wilg lame tɩ lislaamba sul kãsengã b sẽn kʋʋ koɛɛ n bʋ tɩ ya fa yibeoog rãmba bãmb kõ koɛɛga bala a moẽmba no-loeerã yẽ tar n debda a saab zugu tɩ d sã n tõe n yeel wotone. Dẽ lislaamba sul kãsengã rãmb sẽn kõ koɛɛga b yeelame tɩ a beoogo la musa marsã kiuugã ra sẽn pɩɩla a waya wotone la sul ninga sẽn gẽesda kiuugã na n zĩnd wagdg mins kãseng wã n gẽes kiuugã. Dẽ la b yeelame tɩ sã n mikame tɩ b yã kiuugã bala yẽ kala wakata wẽnd bala zaabr tɛk bala b na n maana kɩbar wotone n kõ nebã koɛɛga tɩ no-lokrã yẽ yɩ arzũma bala la sã n wa mikame tɩ b pa yã kiuugã wotone b na n loeame n lek n pidsra sẽn pista wã aya wat n tɩ ya zĩ-sobd sẽn na n yõsg yʋng 10 heure la tɩ ning tɩ 22h30 la b na n kõ kibara wotone rẽ n so tɩ lislaambã sul kãsengã sẽn be Burkina Faso ka wa fa yibe rãmba b kot lislaambã fãa tɩ b kell n pa kelgr zug tɩ koɛɛ ning sẽn be bala b na n togs b lame. République du Congo tẽngã wã woto bãngẽ tɩ yaa tẽngã na-kʋdrã bala n yell b n paam naabã yaa Denis Sassou Nguesso tɩ bõe bala pipi kɩba woto yaa kɩba sẽn na n zoe n wilgd nanda yeelame tɩ yaa nin-kãngã bala n paam naamã wotone. Dell nin-kãngã me b sẽn bilgame tɩ koabg pʋgẽ sã n na n gese 94 la kagr kagre la neda sẽn paam woto b gẽgs n taasra tɩ tɩ b sẽn da wagsd neb rãmbã taa neb a yoobe bãmb sʋka menga nin-yɛng wotone n da zoe n wilg bala tɩ yɛɛla nan pa yila bãmb zoe n mi yãmba tɩ yaa bãmb n paam dell sẽn tõe n wilg bũmb ninga yaa tɩ b yeelame tɩ neb sẽn kẽes b toog vota pʋgẽ wã koabg pʋgẽ yɩɩda 44. Wakat kãngã tɩ Israɛl le États-Unis leb n paase Iran, bãmb zabra wotone wã ket n tara yãdgr bala m saam-biisi tɩ d sã n tõe n yeel wotone d sã n na n tɩk ne kibã n yɩt goabg la rɩtgo yeelame tɩ Iran nin-gĩinda yembre la b leb n kʋ wotone zabrã pʋgẽ. Yaa Ali Larijani yaa nin-kãngã yelle la tõnd sẽn gom ne yãmba. Neda naaga Iran nin-gĩin nins b sẽn zãad b tẽngã rũnã rũnã wã. D wʋmame me tɩ yaa marsã kiuuga rasem 19 n tar n watẽ a vẽk n beoogã woto rat n wilgi tɩ ra bɩ tɩ n yʋng n tar n wat zaam n beoogã vẽere la Israɛl dãmb wẽ wotone n na n kelle n paam neda wotone t'a yi dũniyã dille bilgrã. Iran tẽngã rãmba bãmb zẽka koɛɛ wotone n wilg tɩ yaa sɩda bãmb konga neda. D baas ne bal la kiba rem sãn-biisi tɩ yaa CAN ninga sẽn tõ wã Maroc tɩ b boond tɩ CAN Maroc 2025 yell zug la d na n gome tɩ CAF a lebg n wa zugu tɩ bõe final la yãmb sã n tẽ rẽ a pa yɩ nana ye yɩ Senegal ne Maroc n tee taab wotone hal tɩ wa baase ra tɩ yila bas bal lem lengã ba tɩ yɛla wato na taab woto tɩ ya zũnã la tar n tar wã fãa wa n tʋ yaa Senegal wotone n tõoge bia tãabo ne zaalem n kell n dɩ kupa wotone. Dɩd Maroc rãmb me sẽn da pẽneg CAF sari buudbã sullã yetɩ b sulg n ges tɩ yɛl n zĩnd be n pa zemsã. CAF yiisa zaam n koɛɛg n wilg tɩ yaa sɩda sari buudbã sẽn sulg n gesa fãa wa n tɩ mikame tɩ kɩɩsgo la yɛl kẽerba la Senegal maan tɩ pa tũud soaya gɩdgame rẽ n some tɩ b ta kupa wotone n gʋsg b nugẽ n wilg tɩ paamda mosã wã ad yaa Maroc tẽngã. B yeelame tɩ yaa noe ning sẽn gãneg wotone n gomd CAF tʋʋmã yellã yaa na yak n 44 la b sẽn tik wotone n wilgi tɩ yaa bãmb sẽn sulg n gesa fãa bʋʋmã yaa Maroc n so dɩl kupã b rɩka lame n lebs bãmba. Barkam sãn-biisi kiba kãensã David Nusi wẽnna sõsg laafɩ.